aseksuel, atoqateqarusussuseqanngitsoq. Suiaassutsikkut kinaassutsimut aamma kinguaassiuutit atornerinut tunngatillugu, tassa LGBT plusinut tunngatillugu, qallunaatut taaguuteqareersut kalaallisut pisortatigoortumik taaguuteqalerput. Nuannaaqutigisorujussuuarput soorunalimi kiisami alloriartoqqaqqippoq, LGBT-mik tunngasunik. Ikiaroornartumik angiortumik eqqussiniaraluarlutik unitsitsiniarlutik sulisut Kangerlussuarmi malinnaaviginikuuagut, taanna aamma takusaqarfigiumaarparput, sisamanngornermi Qanoruumut isiginnaarluarisi. Politiit Tasiilami toqutsisoqarsimasinnaanera misissuiffigileruttorpaat. Kalaallit Nunaanni politiit Tasiilami inunnik marlunnik toqungasunik nassaartoqarnera pillugu ullaap tungaani nalunaarfigineqarput. Kalaallit Nunaanni politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Pasinartumik toqusoqarneranik suliamik misissuileruttorpugut, politiit allapput. Politiit misissuineq aatsaat aallarteqqammermat suliamut atatillugu allamik oqaaseqarsinnaanatik paasissutissiipput. Inatsisartut upernaakkut aqagumiit ataatsimiinnialerput. Soqutiginartorpassuarnillu oqaluuserisassaqarput. Taamaammat KNR-ip naalakkersuinermi pissutsinik nassuiaasartuata Ineqi Kielsenip oqaluuserisassat sorliit soqutiginarnerpaatut nalilersugai qimerluataarpai. Aqaguinnanngorpoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaannut ammaanissami siarngup uuma atoqqilernissaa. Ilimagaara oqallilluartoqarumaartoq aamma Inatsisartuni ilaasortat partiimik nittarsaalluarnissaannik soqutiginnillutik oqallilluarumaartut, tassami qinersivissaq ukioq aallartereerpoq, tassa aappaagu upernarpallaannginnerani kingusinnerpaamik Inatsisartuni qinersisussaavugut. Ineqi Kielsen KNR-imut upernaaq manna nassuiaasarniassammat ilisimasai atorluarniarpagut. Taanna siumut sinnerlugu Inatsisartunut siusinnerusukkut ilaasortaanikuuvoq, partiimilu ilaasortani pingaarutillit ilagisarsimallugu. Aamma inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitanut siulittaasuunikuuvoq. Partiimilu maanna ilaasortaajunnaarsimalerpoq. Ineqi Kielsenip upernaaq manna sammineqartussanut nalilersuinermini inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanni innuttaasut aallaavigai. Tassa siunnersuutigineqartoq uani qanoq innuttaasunik eqquissappat. Innuttaasut qassit eqqorneqassappat, ilaqutariit qassit nunatsinni. Illuatungaanilu aamma nunatta karsianut qanoq annertutigusumik sunniuteqassappat uani siunnersuutit qaqinneqartut. Akuersissutigineqassappata qanoq nunatta aningaasaqarneranut sunniuteqarsinnaanersut aamma oqimaaluttatut tunngavigalugu uani nalilersuinerit ingerlatissavara. Ukiorpassuanngortuni oqallinnermut annertuumut politikkikkullu aporaasutaalluarsimasoq upernaaq manna inatsisissatut siunnersuutaavoq. Taannalu pingaarnertut sammineqarluartussatut taarusuppaa. Oqaatigisinnaavara tassa aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taanna siullertut eqqaasinnaagakku. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut inuppassuarnut sunniussinnaavoq. Aamma landskarsimut tassa nunatta aningaasaqarneranut kisianni aamma nunatta karsianut annertuumik sunniuteqarsinnaavoq. Inatsisartunilu siunnersuutaasut ilaat namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 atuutilersinneqarnissaanik siunertaralugu ataatsimiititaliamik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuut Kalaallit Nunaata naalagaaffinngornissaanut tunngassutilik aamma maluginiarpaa. Pingaaruteqartorujussuusinnaasutut isigaara inuiaqatigiinnut kalaallinut, una siunnersuut akuersissutigineqassappat isumalioqatigiissitarsuaq sulisinneqarluni aallartittussanngussaaq. Tassanilu ilaatigut Kalaallit Nunaata siunissaa, nunatta siunissaa, nunatta naalagaaffinngussanera imaluunniit ilutit allat qanoq ittut atorneqarsinnaanera eqqartorneqartussaalluni. Utoqqalinersiaqartarneq pillugu inatsimmut aaqqiissutissatut siunnersuut upernaaq manna suliarineqartussaq pingajuattut maluginiagaanut ilaavoq. Taanna ukiarmi akuersissutigineqaraluarpoq. Inatsisilli ukioq nutaamiit atuutilersinneqarnerani paasinarsivoq utoqqaat arlaqartut eqqugaasimasut annikinnerusumik pisartagaqalerlutik. Taassumalu kingorna aamma qisuariarnerup pereernerani uani takuarput qanoq suligasuarsinnaaneq, naak suliat ilaanni arriisinnaagaluartut aamma sukkasuumik periataarsinnaaneq uani takutinneqartoq. Upernaakkut ataatsimiinneq aqagu aqqanermut aallartissaaq, oqaluuserisassat arfineq-pingasut oqaluuserineqassallutik. Kalaallip napparsimasup toqutaanerata kingorna Aarhusimi tarnikkut napparsimasunut immikkoortortani sillimaneq sukaterneqalerpoq. Danmarkimi Aarhus Universitetshospitalimi tarnikkut napparsimasunut immikkoortortami R3-mi angutip kalaallip 46-nik ukiullip uninngaqatiminik 41-nik ukiulimmik marsip naalernerani toqutsinerata kingorna Aarhus Universitetshospitalimi tarnikkut napparsimasunut immikkoortortani tamani eqqartuunneqarsimasunik pasineqartunilluunniit sullitallit timimut tarrarsuummik peqalissasut Aarhus Universitetshospitalip pisortaa Tina Ibler TV2 Østjyllandimut taama paasissutissiivoq. Napparsimasut Kalaallit Nunaanneersut tarnikkut katsorsagassatut pineqaatissinneqarsimasut pasineqartut tigumigallarneqartut eqqartuunneqannginnerminnilu tarnikkut katsorsarneqarnissamik pisariaqartitsisut immikkoortortami tassani uninngatinneqartarput. Arnaq 37-nik ukiulik nakorsaatilerisuusimasoq nakorsaatissanik assigiinngitsunik tallimanik katillugit 3000 koruuninik nalilinnik tillissimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliaq taanna Tasiilami eqqartuussivimmi ullumi suliarineqarpoq. Paarisanik tillinneq 2021-mi novembarimit 2022-mut juulimut pisarsimavoq. Tassanilu arnaq nakorsaatinik paarisaminit morfininik 229-nik, Ketoganinik 35-nik annertussuseqartunik, Cactextinik 24-nik annertussuseqartunik, fentanylinillu 48-nik annertussuseqartunik tillissimasutut unnerluutigineqarpoq. Unnerluussisussaatitaasut piumasaqaataat malinneqassappat arnaq ukiup ataatsip ingerlanerani pinerluuteqaqqissaguni ulluni 30-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassaaq. Naak nunatsinnut ikiaroornartumik eqqussuisunik nakkutilliineq allannguuteqanngikkaluartoq hashi politiinit arsaarnissutigineqartoq 2022-miit 2023-mut annikinnerulerpoq. Politiimi 2022-mi hashi 130 kiilop missaaniittoq arsaarnissutigaat. Siornali tassa 2023-mi arsaarnissutigineqartoq 96 kiilop missaaniilluni. Tassa politiit hashi 2023-mi arsaarnissutigisaat ukiup siulianut sanilliullugu 34 kiilomik oqinneruvoq. Naak politiit ukiut siuliinut sanilliullugu hashimik annikinnerusumik arsaarnissuteqaraluartut tamanna annikinnerusumik angiortumik eqqussuisoqartalerneranik isumaqanngilaq. Kisitsit 2022-mit 2023-mut apparneranut sunarpiaq pissutaanersoq Lars Bjerregaardip eqqoriarsinnaanngilaa. Nogle gange, så er der bare Hashimik 500 grammimik imaluunniit 20-30 kiilomik nassaaraangatta ilaatigut nalaatsornerinnaasarpoq. Taamaammat ukiumiit ukiumut nikerartarpoq. Naak nakkutilliinerput allanngunngikkaluartoq. Selvom vi holder det samme kontroltryk. Ikiaroornartunut tunngatillugu suliat Nuummi 243-upput, Kangerlussuarmilu suliat 155 nalunaarsorneqarlutik. Kangerlussuarmiiginnassaagut. KNR-imiimmi Kangerlussuarmukarpugut ikiaroornartumillu angiortumik eqqussuiniaraluartunik unitsitsiniarlutik sulisut malinnaaffigalugit. Aqqanerup qaangilaarpaa. Timmisartorsuarlu Danmarkimeersoq ullormut tikittussaq Kangerlussuarmut mippoq. Taamaammat ilanngaaserisut qimmertillu nanoq piareersimapput. Nanoq tikittunut narajuivoq. Qinnganilu tutsingajallugu tikeqqammisut uteqattaarluni narajorpai. Nalinginnaasumik qimmeq suleqatigisarparput tikittuni. Taava qimmit soqutigisaqarsimappat illuartittarpugut allaffimmilu oqaloqatigalugit. Ilanngaaserisut malussarissusertik aallaavigisarlugu oqaluttuaraat. Inuk annilaangarpasippat pissusilersuutaat qimmimilluunniit avaqqutaariniarnerat imaluunniit arlaatigut pasinartumik pissusilersornerat maluginiartarlugu ilanngaaserisut ilaat ullormi tassani KNR-imit malinnaavigisarput taama oqaluttuarpoq. Assini takusinnaanngisatsinni tikittut ilaannit inuit tulleriiaattut misissorneranni misissuisut illuartitaqarput. Siornatigummi hashimik anngiortumik eqqusseriareernikoq ilanngaaserissunit ilisarineqarpoq. Taanna bordescannerikkut tarrarsorlugu uuminnga assilineqarpoq. Taamaaliornikkut timimini toqqorsilluni eqqusseriarnersoq paasiniarneqarluni. Misissugassatut illuartinneqartoq timiminiititaqanngitsoq paasineqarmat ingerlaqqinnissaa akuerineqarpoq. Bordescannerimulli isertinneqartut tamarmik aniguineq ajorput. Ikiaroornartummi vaselinimik uuliamilluunniit nerisassiornermi atorneqartartumik iiuminarsarlugit tanitat husholdningsfilmimik eqeqqup nuatut atsigilersillugit ulamertunngorlugit poortukkat misissorneqartuni siumorneqartarput. Iissisimasullu isertitsivimmut qamunga qilaani filmiliutilimmut isertinneqartarput. Men de skal sidde på nogle spande. Siparnimullu ingillutik timiminiititatik aniatissavaat. Anngiortumillu eqqussuineq politiinit ilanngaaserissunillu eqqumaffigineqarpoq. Ikiaroornartullu kisimik pineqanngillat. Taamaattumik timmisartorsuarmut tikilersut aamma aallalersut nassataasa misissornissaannut qimmertik nanoq atorluartarpaat. Narko til Grønland. Timmisartut tikinneranni ikiaroornartoq eqqumaffigisarparput, kisianni aamma aningaasat Kalaallit Nunaannit annissorneqartut eqqumaffigisarpagut. Ullorlu taanna misissuinermi qimmeq pasitsaasaqaraluarpoq. Naa. Nassaanngillalli. Taamaalilluni ullormi uani ilanngaaserisut qimmertillu nanoq suliassatik naammassivaat. Timiminiititaqarlutik eqqusseriartut nuna tamakkerlugu 2023-mi 46-upput. Ikiaroornartumillu anngiortumik eqqusseriarnernut suliat katillugit siorna 580-iusut politiit paasissutissiipput. Taiwanimi nuna sajoreersorlu illorsuit kisimik nakkaanngillat. Nunami sumiiffinni arlalinni aamma sisoorpoq. Inuit qulingiluat ajunaarsimasutut ippassaq unnukkut tikillugu nalunaarsorneqarput, 50-it suli maqaasineqartut. Illorsuit nakkaaneri ilaatigut peqqutigalugu inuit 900 missaanniittut aqqunartitersimasut Reutersip allaaseraa. Taiwanimi nuna Richterip nunap sajuttarneranut uuttuuttaa malillugu 7,4-mut uuttuuneqartumik ippassaq unnuakkut sajuppoq. Tyrkiami qinersereersullu provinsini 81-iusuni aqqanillit arnanik borgmestereqalerput, taama nutaarsiassaqartitsivik Reuters DR-imit issuarneqarpoq. Taamaalillutik Tyrkiami arnat borgmesteriusut amerleriarput, tassami 2019-imi qinersisoqarmat arnat sisamaannaat borgmesterinngormata. Tyrkiami præsidentip Erdoganip siuttuunerani arnat pisinnaatitaaffii ajornerulersimasut isornartorsiorneqarpoq. Tamannali nunami naalakkersuisut ilumuunnginneraraat Reutersip allaaseraa. Nunat NATO-mi ilaasortaasut siuttui Belgiami Bruxellesimi ullumi persuarsiortunnguupput. Nunammi killiit illersoqatigiiffiat NATO ullumi ukiunik 75-inngortorsiorpoq. NATO nunanik 12-inik ilaasortaqarluni Washingtonimi 1949-mi aprilip sisamaani tunngavilerneqarpoq Danmark tunngavileeqataasuulluni. Nunat killiit illersoqatigiiffiat taamanikkulli alliartuinnarsimavoq nunat ilaasortat amerliartuinnavissimallutik. Nunat 32 maanna ilaasortaapput USA taakkunannga ilaalluni. NATO-p 2014-imili qullersaa ullumi ima ilaatigut oqaaseqarpoq. To NATO, the United States. NATO-qartillugu USA nunarsuarmi pissaanilissuarnit ikinnguteqarneruvoq ileqarnerullunilu. Amerika kisiat upperiinnanngilara, soorlu aamma Europa kisimiitillugu upperiinnanngikkiga. Amerika Europalu NATO-miitillugit upperaakka. I believe in America and Europe together in NATO. NATO kisimi ullumi persuarsiutigineqanngilaq, nunatsinnimi aamma persuarsiortoqarpoq. LGBT plusimmi taaguuterpassuisa ilaanni qulit kalaallisut taaguutitaarput. Taaguutit LGBT plusimut tunngasut. Asexual, atoqateqarusussuseqanngitsoq. Kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu, tassa LGBT plusinut tunngatillugu qallunaatut taaguuteqareersut kalaallisut pisortatigoortumik taaguuteqalerput. Nuannaaqutigisorujussuuarput soorunalimi kiisami alloriartoqqaqqippoq LGBT-mut tunngasunik. Taavalu uku qulit siulliit oqaatsit taaguutit kalaallisut akuerineqarput. Taannartaa nuannaarutigaarput. Amerlasoorparparpassuupput. Kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu kalaallisut taaguusersugassat Sipineq Plusimit siunnersuutigineqartut 150-it missaanniittut oqaasileriffiup misissugassaasa tullerai. Oqaasileriffik ataatsimeeqatigivagut sorliit tulluarnerpaajussappat kalaallisut nutserneqarnerat. Kalaallisut taaguusersugassat qallunaatut tuluttullu taaguutillit ilaatigut kalaallisut paatsoornaanngitsumik taaguusersugassaammata Sipinikkormiut oqaasiliffimmiullu suleqatigiissutigaat. Nassuiaateqartarnera aallaavigalugu paaseqatigiilertarpugut taava qanoq taaguusissanerlugu ersarinnerulerluni tassuuna. Taavalu uagut siunnersuutigut imaapput taamatut qanoq isumaqarpit. Taava ilaannikkut paatsoorneqalaarsinnaavoq immaqa imaaliguni taamatut naaneqaruni imaluunniit imatut aallartikkuni soorlu. Taamaalillugu immitsinnut nassaarivugut. Taaguusersugassallu suli amerlammata oqaasiliffimmiut misissuereerpata naapeqqissapput. Ataatsimeeqatigeqqissavagut isumai ilumut kalaallisut tulluarnersut taavalu oqaasianik kalaallisuunngortinneqarnerannik tulluarnersut. Taamaattumik neriuppunga sukkanerpaamik suliarineqassasoq kisianni nalunngilarput tamatta ulapilluta. Sipineq Plusip siulittaasuata kalaallisut taaguutitaani quliusuni nuannarinerpaasaqarpoq. Una tamanoortoq nuannarinerpaavara pissutigalugu siuliatigut biseksualimut tassa suiaaqatiminoorlunilu suiaaqatiginngisaminoortuumiinnikuugami. Kisianni uagut isumatsinni panseksualimut tulluarnerusoq tassa ila tamavinnut tamanoortuulluni. Qanorluunniit tunuliaquteqarsimagaanni qanorluunniit arnaasimaluni angut imaluunniit arlaat pingajuat. Ia. Sipineq Plus peqatigiiffittut siorna marsimi pilersinneqarpoq. Tassalu Qanorooq. KNR TV-milu soqutiginartunik aallakaatitsinerit uninngillat, illermi toqqaannartumik aallakaatitsileruni nipilersoqatigiit ukiunik 50-inngortorsiortut, tassa Sumi, sammissavaat. Unnussiorluarisi.